Postman Pat yn erbyn Sam Tân. Yeah, hello guys, what is happening? Shwt mae pethau? Croeso nôl I PopT a chroeso i'r frwydr y ganrif. Postman Pat yn erbyn Sam Tân. A chi gyd yn gwybod Sam Tân, arwr ein pentre bach ni o Pont y Pandi. Ond aros funud nawr, oherwydd o'n i'n meddwl, nid just Sam Tân o'n i'n gwylio pan o'n i'n fach. Mae yna person arall, mae yna gyfres arall sydd yn kind of fel arch enemy yn fy mreini I Sam Tân. A'r gyfres yna yw Postman Pat. Pa raglen yw'r gorau allan o'r ddau. Ond cyn hynny cofiwch I Tanysgrifia I PopT, o thumbs up ar y fideo yma, a gwrth gyda'r gloch yn notifications, okay? Postman Pat, Postman Pat, Postman Pat I gael yn gynnar yn y bore, mae'n ceisio gwneud ei ora I gario bob un llythyr yn ei fan. Absolute banger! Ei, a ti gallu gweud bod e'n banger oherwydd yr olygfa gyntaf yw Pat yn joio'r gan. Mae fe'n bopo mlaen yn y car gyda Jess a fe'n a fantastic time. Bwm di bwm, a bwm di bwm, a bwm di bwm. O, am ddwrnod braf, Jess. Bore braf o haf. Bore da, cyfarchod Pat. Bore da, Pat. Atebodd Mrs Goggins. Mrs Goggins, mae'n fenw ffein. Mae Sam yn casglu parceli I gyd ac yn mynd off ar ei daith. A phwy oedd yn disgwyl amdano ond Katie a Tom. Ond mae Katie'n edrych bach yn drist achos mae hi wedi colli ei hoff ddoli. Bod na literally dol newydd sbon I ddod yn y post. Aeth Pat ar draws y dref I Tim yn yr eglwys. Yr unig peth dath nhw hyd yw manig leder Dorothy Thompson. Mae Pat yn mynd draw I tŷ Ted Glen. Dwi ddim yn ffeindio'r dol fanna chwaith, ond yn ffeindio'r cloc. Sa'n gwybod beth sy'n bod ar y dre yma, mae pobl jyst yn colli pethau trwy'r amser. Fi wedi colli allweddi fi. Paid y ffoi, ni'n mynd trwy ffenest. O, diar, mae Pat wedi creu llanast. Ti'n mwynhau dy hun yn fanna, Pat? Ac mae hyn yn cario ymlaen tan bod Pat yn cyrraedd Miss Hubbard yn siopa yn siop symudol Sam. Aha! Tada! Dol Sera Ann wedi cael ei ffindo. Felly mae Pat yn mynd nôl i'r parti y plant sydd yn edrych maen nhw'n dod allan y Nightmare Before Christmas. A wedyn mae'r diwrnod droso, mae Pat I gorffen ei gwaith am y dydd, yn gadael y parti yn teimlo'n dda am ei hunan am achub y dydd eto. Right there guys, dyna Postman Pat I gorffen. Ni'n symud ymlaen nawr I Sam Tân gyda penod o'r enw Nôl o'r Eidal. Hyba, bydde bo, pe? Mae diwrnod arall wedi dod, a Sam o brydlon a'r eriod. Gael i'r jango, Sam Tân, cael blo. Sam Tân, Sam o Pont y Pandi. Arwyr Mae Jed bach ni. Mae'n bnawn braf o haf. Dyna beth na'r Postman Pat gweud. Ti'n gofio? Bore braf o haf. Fi'n gweud wrth y ti, dyna pam o'n i'n meddwl mae'r ddau yn arch enemies. Mae'r ddau yn copio I gilydd trwy'r amser. Si... O, bendigedig, yn union fel adre. Right. Ac yn Eidaleg, cwestiynol. Bendigedig. Bendigedig. O, sa'n y gwybod. Oce, mae'r acen Eidaleg ma yn ridiculous. O, wyn offi, coffi. Lyfo Elvis. Elvis yn cael jam fach gyda'r pots yn canu. So mae Sam di derbyn postcard gan Dilys a Norman Price. Maen nhw yn yr Eidal. O'r diwedd, rydyn ni wrth yn bodde. Tywydd, hyfryd. Transition bendigedig fyna. Chwarae teg Sam Tân. Grinda Norman, siwgr candy. Grinda Norman, siwgr candy. So mae Bel yn mynd ar y bws gyda Trevor yn gyrru nhw i'r maes awyr I cwrdd â Dilys a Norman. Mae hi wedyn yn penderfynu mynd lan yn y lift. Ond achos mae'r siop di cael,
mae'r lift yn stopo. Felly, pwy mae Bella yn ffonio? Sam Tân! Ni ma nawr, y gwasanaeth tân. Haliwch y lift a llaw. O, iawn, sir. Mae llais Elvis jyst yn grago fi lan i fynd. O, iawn, sir. Nawr te, gadewch chi fy helpu chi, Mrs Lasonia. Mae hwnna jyst yn enw ridiculous. Sy'n gwybod, Mrs Bolognese? No. Mrs Garlic Bread? Na? No. Yeah, ti'n iawn. Recently. Mrs Lasagna! Ti'n meddwl mae yna fersiwn o'r raglen yma yn yr Eidal a mae cyfenwyr cymeriadau Cymraeg i gyd yn bwydydd Cymraeg hefyd. Fireman Sam Cawl. Swyddog bara brith, ewch lan fyna, please. Right, so ni wedi gweld Postman Pat, ni wedi gweld Sam Tân. Pwy yw'r gorau? Gyda'r Postman Pat, be o'n i'n lico? O'n i'n really joio'r opening titles, banger, absolute 2. Oedd e just yn nice, oedd e just yn good vibes. I fi, fyddai'n rhoi 6 allan o 10. Yna gyda Sam Tân, o'n i'n meddwl oedd Sam Tân falle yn edrych yn well. I fod yn onest, nes i really mwynhau e, so 9 allan o 10 i fi. Wel boys, gobeithio nathach chi joio'r fideo yna, nes i joio gwylio fe, oedd e'n good laugh. Oedd e'n real good laugh, chwarae teg. Cofiwch chi tanysgrifio i PopT, ro thumbs up ar y fideo, a gwasgu'r glwch am y notifications. Sam Tân yw'r enillydd, ond nes i joio Postman Pat fyd, so paidwch â digoloni fans Postman Pat, alright? Diolch am wylio, na i weld chi gyd yn y fideo nesaf, na i adael chi gyda bach o Sam Tân. Let's go! Sam Tân. Sam Tân. Ta-da!